Þannig að þetta er annað alþjóðamótið á árinu og þú fórst í úrslit. Já, annað sæti. Hvernig er tilfinningin? Hvað segir þau? Hvernig er tilfinningin? Hún er mjög góð, pressandi, gott feeling. Er hérna í undirbúningnum, varstu búin að æfa þig svolítið vel? Já, mjög vel. Skiptir það máli svona fyrir innkoma á svona mót, það er vel undirbúin? Ef þú veist, þú veist að æfa 10% heima, þá myndu gera 10% hér og gera 100% hérna að heima og svo koma á móti 100%. Hvað tekur svo við að móti þetta í tvær vikur, á það ekki bara að vinna það? Jú, Svíþjóð.